Wuese nen Ter, gadia doo man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doo mo ishima ken Kristu. Nyian Loho u Dedoo ngu nyôron a vese sha zwa u Father Joseph Shounwula. Yô, se ungwa nen imôngo. Anmgbianev av mba nomsombor mba kasev ken Kristu, nyian ka Lahadi u sha unyiin sha mker u mve u wan ikundan man u Yiman Yesu Kristu. Lahadi ve kar ken ijime se ungwa ior kwagh u iyange i Ter, iyange i cia iyol i a va, ka zegembaakaav a due. Kwagh hemban cii je, kwaghôron la i lu ôron profeti Yesaia kaa er, shin u wan u or una va yô, akaa a tamen a cia iyol la cii, a gure inya, a civir wen. Nyian se ungwa kwaghôron sha uwegh ku profeti Yesaia. A shi ungwa, a lu pinen un er, sôn ivande hen Ter. Er we una sôn ivande ga yô, Aôndo iyol na, er ne mo me na ne ivande, wan u or a mar wan, i yilan iti na er Emanuel, inja na Aôndo ngu a vese, Aôndo una lu a ior nav. Keke Aôndo wese lu a vese. U ser u ser Aôndo wese lu a vese. I kwaghôron sha uhar, Paulu apostoli yila iyol na er wen un ngu kpan u Kristu, sha ci u yôôn loho u dedoo u Aôndo la. A kaa un er, Aôndo yila se er se lu ior i Kristu, inja na ka ior mba i tsughul ve sha u pasen man u yôôn loho u Aôndo yô. Ior mba i tsughul ve sha u kôron cie u zenden ken igbenda i Ter. Ne me kwagh ne ka kwagh u dedoo kpishi. Se mba se lu Mbakristu ne i yila se, shi i tsua se. Kpa cii ve yila u shi tsua u yô, we iyol ku vande veren iyol sha gbenda u u vough. U na iyol you atôatyaa a u kum u a yila u shi a tindi u yô. Nahan ku veren iyol you tsembelee yô, man Aôndo iyol na una yila u. Je na u iyol you kpa u ver iyol you, u er tom u Aôndo a yila u la. Ne yila se, se Mbakristu. Orkristu ka or u nan tôôn shin angahar a Kristu, a Yesu Kristu a zan hemen, tôvon angahar na, shi u keren ishima i Kristu kpaa yô. Ken ivangeli i ôr se kwagh u umar u Kristu er ya u lu yô. I ôr se kwagh u Yosev u civir man u nan jighjigh. I kaa er, er yan lu a va lu sôr a sôr kwasean la jo, tsô a kar ivur a jile iyol. Yan se u nan un kunya ga, nan Maria kunya ga. Tsô ne doon ving na u môm kpa nana de fe ga. Ka ishima i or nan lu ishima i legh legh je la. Ka i zum ne, ortyom u Aôndo va ôron kwagh ken inya. Yosev, kwase wou ne, kwagh u ijir ker ne ka sha Icighan Jijingi. Er yan Yosev mough ken inya yô, er kwagh vough u yan ortyom kaa a na la, tôô kwase na. M hen mer, se mba ungwanmbacev, se Mbakristu, ma se tôô sha angahar a orjighjigh Yosev ne, u ungwan man u eren. A ungwa imo i Aôndo sha er se ma ungwa imo i Aôndo use use ken Bibilo. Use use, se ze adua, se ma ungwa mkaanem ma Aôndo. Ka se ungwa mkaanem man ka se er mi nana? Ka se dondo mkaanem man, shin ka se ver ma ke kpe? Se na atôatyaa a mkaanem ma lu mkaanem ma ma lu van se mzeyol, shin ka se tôô mkaanem ma se er tom a mi ne? Mbaapirima ka mbaapirima se hen sha mi je la. Kwagh u lu sha u la Paulu apostoli yila, er yila un sha ci u ungwan mkaanem man ne, u lun apostoli, za hemen mpasen mlu u Kristu hen akuraior. Se mba ken tar hegen, kwagh taver zee, Ka kwagh u se lu ôron la, a lu kwagh keng keng kpee yum ga, ka ieren yase la. Ase ôr doo tsembelee kpa se er sha mi ga yô, a wase ga. Adua u nyian ne, se mba sôron veren ku masetyô. Mker u Kristu una va hen a vese yô, iyol wan yese ngi nena? Ka iyol wan ki won tseegh, shin ka iyol wan ken asema ase, u uma ase, gba pe shighe u Kristu una va yô, una kohol se kuran a ishima i veren keng ne? Se mba kaan er iyol wan ne ki won ki ibo ga, kpa se musan iyol wan i yamen akaa, jighjigh akaa ne, man se hungwa uma wase yô, ka gbilin kwagh u gbilin akaa. Gadia kaa vese ka nyi or a zua a mi, nan zua a tar cii, kpa uma na una saa nan, ia wase nan sha nyi? Anmgbianev, se wa nen iyol, se mba wan iyol i zuan a han zwa, se lu ember, shighe kpishi ka se lu a ior mba ve lu ikôikô a vese, kpa se nenge ve ga. Ior mba lôôn a lôô kwagh er doo, ken i lôô a ijiir i iyange mo ka kwagh a gbam yô. Shi me da zua a mi yô, me me kwagh ne ka ieren u Kristu ga. Kwagh wan ken Lahadi ne yô, ior lu wan iyol u va ember nahan, ker or nan ember i Kristu, sha ci u iyange i mar u Kristu la, nan za adua nan, kpa nan ker un kwaghyan u nan ya, nan ember a uma u nan, a lu nan iyol yar yar kua saan saan kpaa. Sha Yesu nder shin ku yô, kwagh u hii yan er yô, yan na ior kwaghyan ve ya. Ken mar u Kristu u nyom ne yô, ker or na or kwagh nan ya. Mkaanem ma Aôndo ma hemba wanger. Aôndo una rumun yô, angbo a mkaanem na ken asema ase, na sha mkaanem man ior vea nengen a mi, shi vea bende a mi, shi vea zua msanyol yô. Bem u Ter a lu a ven cii. Anmgbianev av, ngun ka Loho u Dedoo u je se ungwa sha zwa u Fada Joseph Shonwuran. A lu nen dedoo, ne ungwa vese Lahadi u sha, Lahadi a doo.